Киириилээх-тахсыылаах арыгы хаарты чэпчэки олох эйгэлэригэр уккуллубут Омуннаах Уйбаан куораттан иһэн, Күөс Бүөтүр балаҕаныгар таарыйан ааһыыта киинэ сүрүн хартыыната. Манна кыра уол оруолун толорбут Сайаан Татаринов Тааттатааҕы лицей бэһис кылааһын үөрэнээччитэ. Уйбаан кэлэринэ мин ийэбин ханна эрэ илдьэ бараатыыр. Ону мин, короче, хааллара сатыыбын. Киинэҕэ Хадаайы Чөркөөх түмэллэрин Нам хатырыгын сирэ-уота көстөр. Бу кэрэ барыта биир камера хараҕынан итэҕэтиилээхтик бэриллибитин сөҕө-махтайа көрөҕүн. Сергей Косяков диэн бу эдэр эмиэ хаҥа дебютант оператор быһыытынан ыҥырбыппыт. Онтон Анастасия Питель диэн Оттепель диэн Арда диэн кинилэргэ второй режиссерын үлэлээбит, улахан режиссердары кытта үлэлээбитэ. Миэхэ буллаҕына кинилэр элбэх үөрэҕи, ото киһи хас киһи үйэтин тухары үөрэнэр дииллэр. Ол курдук биһиги хас биирдии киинэбитигэр үөрэнэн иһэбит, сыыһаларбытын көрөбүт. Да, поскольку все знают как, эту историю, все видели ее в театре, а вот экранизировать на экран и визуализировать эту историю – это очень достаточно сложная задача. Сүрүн геройу оонньообут Иннокентий Луковцев киинэ ис хоһоонун арыйар инниттэн бытык да үүннэрдим, баттахпын да тарахайдыы кырыттардым. Ол эрэн айымньы төрүт тылын тутуһар олус долгутуулаах, эппиэтинэстээх диир. Аны булан киинэ уһулуута була холобура сценарийынан бу хараманыгыттан барбат. Холобура ити бу киинэни уһулурбутуттан бу кэнниттэн халаммыт. Бүтэһик хаамы бүтэһик ынылартан. Киинэ суруйааччы Николай Неустроев үбүлүөйдээх 125 сылын көрсө төрөөбүт түөлбэтигэр уһуллубута ураты суолталаах. Үйэлэри уҥуордаан талааннаах талааннаахха тардыспытын, баардаах баардааҕы булбутун өссө төгүл итэҕэйдибит. Рома тура былааннааххын дуо дьиэни? Былааннаахпын. Киинэ устуохпун баарабын. Онтон мин ыйыттым, туох туһунан киинэ устуоххун баара? Киһи туһунан диэтэ. Сөп. Ити ырааттаҕа дии уонча сыллааҕыта. Онтон былаана дьэ ол баҕарбыт баҕата туолан бу Ньукулай Неустроев тиэтэйбит пьесатынан бу киинэ туруорбуттара биһиэхэ улахан үлүскэн үөрүү буолла. Чахчыта да кэмиэдьийэни киинэ жанрыгар дьүһүйэн айар бөлөх бар дьонноругар дьоһун бэлэҕи оҥордулар. Үйэ кирбиитин толору метражка таһааран, саха киинэтин өссө биир үрдэлинэн дабаттылар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.